Kesel gua begini nih. Duit lu kayaknya masih di sini, Bang. Kak, iya. Kampolan ombak. Belum. Dia pinjam itu dulu. Iya. Itu lampu nyala. Emang iya. Tenang, Bang. Biar gua terawang pakai mata batin gua, Bang. Sok dukun lo, sok sakti. Gua gebok juga lo. Itu duit gua capek, Pri. Tenang, Bang, tenang, Bang. Duit lu masih di sekitar sini nih, Bang. Yang bener lu. Bentar. Duit lu lagi diumpetin sama sesuatu yang goib, Bang. Dukun banget lo. Buset deh, bener-bener lu sakti lu kayak milenial. Bentar, Bang. Dari mana, Pri? Wah, sakti bener. Dompetnya hilang. Apaan sih lo Marco? Si kata-kata baik. Mana? Marco kan? Dibuka semua ya. Udah kita cari ke sana yuk. Daripada lu kesini. Iya sih, udah nggak ada sih. Iyalah, lu tampang dong lu kayak anak rek. Kayak anak rock. Daripada anak long dress. Ya, malu udah, Bang. Iya. Nah, oke deh. Emang jatuh di sini, Cing? Iya, Bang, tadi kayaknya di sini nih jatuhnya. Itu dompet kalau gue temuin, gue banyak. Ya tenang aja itu mah. Nanti kita bagi. Ya, ini mah udah yang nemuin kali, Cing. Gimana dong itu? Ini malah lu lalang orang di sini mah. Gua ada ide. Gimana kalau kita tanyain di si Japri? Hah? Si Japri? Sakti Mandroger ya. Sakti Mandroger. Cing, gimana kalau gua baru nyariin lu, Pri, gua dari sini. Gua baru minta tolong. Orang ternyata tendang, Mas. Orang tendang, tendang. Lagi. Baik sih lah. Gua ketawa aja, Pak. Ya lu biasa aja. Gua nyariin lu kemana-mana. Ada di sini, baru mau minta bantuan. Naki. Iya. Lu kehilangan dompet lu ya? Tuh, Bang. Modal. Gak kenal lo, ambil sini lu. Close up. Lu kehilangan dompet lu ya? Tuh, Bang. Modal. Sakti nggak? Iya nggak? Gue bilang itu apa? Bener, Pri. Dompet gue hilang. Iya, Pri. Dompetnya hilang. Lupa gua. Langsung dari Jumat kok. Komunikasi sama teman gue di alam gaib. Bukan, gue bilang juga apa? Canggih bener. Bakal viral ya mah. Kan? Cacing, Marco, siapin ini air di baskom. Siap! Si Japri sekarang jadi dukun sakti. Dukun sakti? Iya, kagak percaya bener lo. Udah tinggalin si Paing mah. Dia mah ibarat kata. Ibarat kata dia mah. Marco, lu gara-gara lu cover lu, gara-gara lu. Si oh, dia pergi duluan, baru mah ngomong dulu. Lu pergi tuh dia ngomong, Pak. Oh iya. Biar dia ngomong dia sendiri, si Prolet X pergi. Sekarang si Japri jadi dukun sakti. Dukun sakti? Iya, gak percaya bener lo. Udah, Cing, kita tinggalin. Hadir. Cing. Ya. Coba periksa di pohon, Cing. Pohon mangga ini. Cing, cepetan ambil, Cing. Periksa, Cing. Di atas kali, Bang. Iya, coba ayo, kemana kek? Itu Bang beneran, Bang. Iya. Gimana lu, gue seblok lu. Dompet itu gua temuin di jalan. Dompet si Nacing jatuh. Gua titipin ke si Japri, gua suruh kasih ke si Nacing. Emang beneran lu, Pri? Beneran lu, Pri, lu? Ini gua balikin udah. Lu baru tipu sama dia. Bentar lu.